Поро жап талеже, пагалыме ончышына-влак. Тачысе интервьюнам Российысе журналист ушемын Марий пӧлкажын председательже, Марий Эл газетын тӱҥ редакторжо Александр Абдулов дене возена. Александр Саликович, поро жап талеже. Поро кече. Те лу ий Российысе финн-угыр журналист-влакын ассоциацийыштым вуйлатенда, ынде у мер сомылым вуйлатеда. Тышке сайлымек, иканаште шке ончылныда могай йодышым шынденда да могай паша планым пеҥгыдемденда? Ну, паша планжым эше пеҥгыдемдымыжак огыл. Молан манаш гын, ну, мыйым сайленыт 12 августышто, кызыт эше август тылзыжат эртен огыл. Мый вот тиде пагытыште кызыт кӱлеш документ-влакым ямдылен пуэнам мемнан вот региональный юстиций управленийышке. Ну, закон почеш мыйым сайлымеке, мый кӱшыл кучемышке, ну, вот тиде юстиций управленийышке, налоговый инспекцийышке документ-влакым пушаш улам. Ну, чтобы тушто мыйым тоже пеҥгыдемдышт, что мый вуйлатем тыгай организацийым. Но, конечно, шонена, кузе тиде ушемын вот пашажым умбакыже вияҥден колташ. Молан манаш гын, вот пытартыш 11 жапыште тиде ушемым вуйлатен Старикова Оксана Анатольевна. Но тудо пеш тыгай чолга ӱдырамаш. И шукыштен журналист ушемым вияҥдашлан. То есть руш манмыла планкым пеш кӱкшым коден мыланна. Сандене ти планкым волташ огыл манын, конечно, тыршаш кӱлеш. Но тыршаш тӱҥална, конечно, пашаже ышталташ тӱҥалеш, кунам полышкалыше-влак лийыт. Журналист-влакын полыш деч посна мый шкетын нимом ыштен ом керт. Сандене вуйлатышын сайлыме дене пырля ме эше правленийым сайлышна. Но мый шонымаште тушко тыгай опытан пашам, журналист пашам келгын палыше еҥ-влак пуреныт. Тиде, ну, мутлан, Михаил Иванович Матвеев, мутлан, культура, печать министрын алмаштышыже, шкежат журналист. Винокуров Михаил, тудо ГТРК гычын, метр вуйлатыше Ирина Алексеевна. Марийский правда газетышын кок еҥ правлений член улыт, тиде Москвина Ирина дене Евгений Кузнецов, Кугырня газет вуйлатыше Эдуард Иманаев. И кок еҥым сайлышна районный газет влагышын, тиде Анатолий Титов, Морко мланде гычын, и советский райгазет вуйлатыше Вера Кабирова. Вот тыгай авторитетын мыйын шонымаште айдеме-влак правленийыште улыт, и вот нунын дене пырля мыйын шонымаште журналист ушемым ме ончыко наҥгаяш тӱҥална. Паша планым, конечно, тоже ыштена, но лишыл, конечно, кызыт кудыжо вот уже шонаш тӱҥалаш кӱлеш, тиде жап писын эрта, ти январь тылыште ме кажне ийын печать кечым пайремлена. Вот уже ти вот печать кече нерген шонаш тӱҥалаш кӱлеш правлений дене. Лишыл жапыште чумыргена шкенан вот ти правленийышкына и каҥашаш тӱҥална вот тиде кугу пайремым. Но тидын деч посна, конечно, эше сайынак шымлен лекташ кӱлеш шкенан журналист членна-влакым. Список почеш 206 утла еҥ шотлалтеш. Но мый шонымаште вот тудым ынде чыла ончалаш кӱлеш. Ала-кӧжӧ уже шукертак, наверное, ойырлен ушем дечын. Ала-кӧжӧ, может быть, илышынат каен колтен. Вот чыла тидым шерын лекман мална. И уэш вот тиде журналист ушем членна-влакым, кузе манаш, палаш кӱлеш. Журналист-влак такшым активный улыт. Мый шукыштым палена. Нуно шке пашаштым йӧратат. Сандене мый шонымаште чыла сай лиеш. А могай вашталтышым пурташ шонеда? Мый шонымаште ту вашталтыш илыш ончыкта. Кызыт вет, ну, мутлан, лу, 15 ий ожнысо илыш дене таҥастараш гын, кызыт пеш чот ончыко каен колтыш интернет, цифровизаций манмет, и кызыт илыш йодешак вот тидым шыҥдараш, чыла, илышын чыла ежыҥышкыже. И тидымак илыш йодеш пурташ и журналист пашашкат. Мут толмашеш вот Йошкар-Олаште Шап ерыште кая тыгай пеш оҥай мероприятий, медиашкола маналтеш. Тушто журналист-влакым тӱҥ шотышто Печатный газетлаште, кагаз газетлаште пашам ыштыше журналист-влакым тушто туныктат. Ик арня вот тыгай тунемаш кая. Пеш оҥай спикер-влак тушто толыт, тӱрлӧ кундемла гычын толыт. Пеш оҥай шке паша опытыштым палдарат мемнан журналист-влакым. Мемнан газет гычынат, Марий Эл газет гычын икымше кечын даже 11 еҥын мийышна колышташ. Тидым эртара мемнан регионысо ЦУР, регионым виктарыше рӱдер манна тидым. Вуйлатышыже Лия Александровна Леман. Вот тудо чыла тидым шонен муын, и вот пеш оҥай мероприятийым эртарат. Сандене вот тидым, конечно, мыланна тоже шонаш кӱлеш, и кузе тиде цифровизаций, интернет йӧным журналист ушемын пашаштыже вот кузе тудым кучылтын пурташ кӱлеш планышке. Сандене, но илыш ончыкта, кызыт конкретно вот мый каласен ом керт. Но тудо ушем паша вет, тудо, кузе манаш, журналист ушемна мемнан кужу историян. Тудлан ынде иктаж мер 100 ийже огыл гынат, но иктаж 63 ийже уло, мыйын шонымаште. Сандене журналист ушем член-влак тушто улыт тыгай пеш лӱман аксакал-влак улыт. Конечно, вот нуным мондыман огыл. Нунын деке миен толын коштман, ала-кушто нунылан и полышым пуаш кӱлеш. Мут толмашеш тыгай йӧнжым пуа мемнан Москвасе тӱҥ офисна, российсе журналист ушем. Кажне ийын нуно ветеран-влаклан иктаж вот кажне регионышко, вот мемнан Марий Элышке иктаж 5, 6, 7 еҥлан тыгай, материальный полышым пуат окса дене. И оксажат изи огыл, коло утла тӱжем. Сандене вот чыла вот тиде пашам тоже ыштыман. Ну, еще, конечно, мондыман огыл самырык-влакым ала-кузе ушаш кӱлеш мемнан ушемышке. Мый тыге вот ончем, спискым да монь, тӱрлӧ фестивальлашке погынена. Ну, тӱҥ шотышто, конечно, кокла ийготан, кугурак ийготан журналист-влак тушто толыт. Самырык-влак шагалрак чучыт. Вет журналист ушемышке пуреда гын, те икмыняр пагытышын Марий Эл Республикын сулу журналистше тыгай чап лӱмым налын кертыда. Исаков Юрий Валентинович мутлан мемнан пашаеҥна журналист. Тудо кызыт Россий Федерацийын сулу журналистше. А тиде званий, чап лӱм деч посна, тудо вет эше тыгай, кузе манаш, руш манмыла, материальный тыгай, мом пуа, мутлан, тиде Марий Элын сулу журналист лӱмет уло гын, пенсийыш лекмекет, мутлан, тылат коммунальный йодыш дене льготым пуа государство, кугыжаныш. А Россий лӱмым налат гын, тушто даже окса ешартышым пуат пенсийышкет. Ушем сандене журналист ушемыш пураш кӱлеш, самырык-влакым мый ӱжам тышке и чолган ушнаш пашашке. Журналист ушем ты аланыште тырше-влаклан могай йодышым рашемдаш полша? Эн пӱсыжӧ, конечно, тиде журналист ушемын, журналист членын праважым вот журналист ушем аралаш полшен кертеш. Илышыште тӱрлат лиеш. Журналист мут толмашеш, тиде вот Марий Элыште огыл, а тӱнямбалне, Российыште журналист профессий ти пеш тыгай лӱдыкшӧ профессий, экстремальный. Пеш шуко журналист-влак вон сарышке, вон вот украинский конфликт годым, ну, мыняр вот илыштен чеверласат. Или журналист-влакым просто так тӱрлӧ амалан кӧра нунын возымыштлан, нуным темдаш тыршат, и власть могырчын, и криминал могырчын. Сандене журналист профессий, то, конечно, тыгай тиде могырчын лӱдыкшӧ, неле профессий. Сандене ушем шкенжын членже-влакым тыгай годым аралышаш. Мут толмашеш Москваште, Россий журналист ушемыште уло тыгай лӱмын пӧлка, тушто профессионал-шамыч юрист-влак пашам ыштат, и вот нуно кеч-могай пагытыште журналист-влакым аралаш полшат. Вот тышечын каласаш лиеш. Но тидын деч посна, вот увольышым, ушемна эше журналист-влаклан, шке членже-влаклан тӱрлӧ творчестве кушкаш полша. Тидлан ме эртарена фестиваль-шамычым, семинар-влакым эртарена. Вот тиде кажне ийын печать кече вашеш журналист-влаклан лӱмын конкурсым увертарена, эн сай материалым возашлан мутланда, тиде але тудо тема дене эн сайжым тӱрлӧ могырчын палемдена, окса премийымат пуэна ушем тыгай, тӱрлӧ тыгай вот йӧн уло. А те шкеже кунам журналист сомылышко шогалында, тыгак ме палена, тендан журналист корныда лач Марий коммуна газет гычын тӱҥалын, но илыш тыге савырен, те угычын Марий Эл газетышке пашам ышташ толында. Тачысе кечын те тӱҥ редактор сомылым шуктеда. Да, мыйын илышем тӱҥ шотышто Марий коммуна, Марий Эл газет дене калдалтын. Мый институтым тунем пытарымеке, ну, вигак манаш лиеш, ну, армий гыч толмеке, вигак толынам тышке пашашке. Тунам Марий коммуна вуйлатышыже ыле Байков Михаил Григорьевич, шарнем, вот тудын деке тыге мыйым тудын деке пуртыш земляк мыйын, Мишкан марий Зайниев, Георгий Зайниевич, мый тудын деке тольым. Вот манам, тыге толынам, пашам кычалам. Тудо мыйым тӱҥ редактор деке пуртыш, вот ий кабинетышке. И тыге Михаил Григорьевич мыйым пашашке нале, Байков. Ну да, ну, икмыняр пагыт ыштымеке, мыланем вес пашаш каяш логале. Тиде 55-ше ийыште мый вот толынам пашашке Марий коммунышко, а 57-ше але 55-ше ийыште мыйым ӱжыч пашашке комсомол обкомышко. Тунам комсомол ыле, обком комсомолышко ӱжыныт, и вот тушто мый иктаж 4 ий море пашам ыштышым. Тудо пагытыште, 72-мше ийыште, шочо самырык-влаклан Кугарня газет. Шочо манашат огыл, тум ме шке, как бы, ме тум шке шочыктышна, самырык-влак тунамсе. Тӱрлӧ вере серышым возена ыле, партий обкомышко. И туге лие, что тиде газет шочо. И вот мый тунам икымше вуйлатышылан тӱҥальым Кугарня газетым вуйлаташ. Тиде 1972-ше ийыште. Тудын деч вара ик пагыт Марий телевиденийыште пашашташ логале. Варажым правительствыште. И вот правительствыште Кислицын президентше годым мыйым тышке вот пашаш колтышт. Марий Эл газетышке. Мыланем тиде паша пеш келша, журналист пашате пеш оҥай. Мыланем манаш гын, тӱрлӧ вере лияш йӧн лиеш. Мый вон тиде пашаште ыштымылан кӧра Америкыште лийынам. Вашингтонышто даже Голос Америки радиостанцийышке коштынам. Европышто кушто гына лийылтын огыл, и Францийыште, и Германий, и, тӱрлӧ вере лийылтын. И чыла тиде вот журналист паша шуктен. Мыланем тиде паша пеш келша, сандене коллектив мемнан тоже пеш сай коллектив, марий коллектив, ме тыште чыла марий улына, марла мутланена шке коклаште, марла возена, коллективыште пеш талантан журналист-влак. Вот ойлышым, Исаков Юрий Валентинович, тудо Россий Федерацийын суло журналистше, а тыгай Россий кӱкшытан званийым налше-влак мемнан коллективыште, ну, шукыштын канат иктаж 5-6 еҥ Россий Федерацийын Россий Федераций культурын суло пашаеҥже и але вот Россий Федерацийын суло журналист званийым налыныт. Мыйын шонымаште, журналист-влак икте-весе дене кутырен, опыт дене пайлен, тыгак ой-каҥашым пуэн, пырля погынен, ваш мутланымашым ыштен, тунам гына усталык корно вияҥын кая манын кертына. Александр Саликович, жапым ойырымланда да йодыш-влаклан вашмутым пуымыланда пеш кугу тау. Ме тендан пашаштыда лектышым тыланена. Тау тыланда.